hamla kura toh NSCN-KYA pra tai khan laga hat ase koishe. India pra tai khan laga self determination right ke deny kura thaka khan tai khan hamla kuri thakibo koishe. Pradesh te urban local bodies election joldi ayojon kuribole mang kuri kena Janata Dal United Nagaland unit toh phase wise te andolan kuribole ase. Supreme Court pra hukum dia piche te bi UDS sorkar toh jani jani kena ULB polls deri kuri ase. Agnaka aro Kakaboto area te drought hui kena kisan khan bishi dukh samna kuri ase. Etu opor Western Sumi Youth Front pra concerned department ke sai dibole binti kuri kena chiti likhishe. Azadi Ka Amrit Mahotsav manai thaka opor Nagaland State Rural Livelihoods Mission bitor te thaka 75 self help groups ke 1.31 crore loan dishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Independence manai thaka homoi self help groups khan ke checks dishe. Atangvadi pra Kashmiri Pandit ekta ke Shopian district te murai dishe. Mot hua laga bhai ke bi jokhom kuri kena ase. Etu hadsa te Lashkar-e-Taiba laga hat hobo pare koi kena police check kuri ase. NLTV News Now te sobke swagat kuri ase. Ami Imli Selaimchen. Itia pehla news detail te enaka janai ase. Yung Aung led NSCN-K pra Monday din Mon laga Niasa bosti osor te Assam Rifles opor hamla kura toh tai khan pra ase koi kena manishe. Faction pra ekta release te koishe, Naga Army aro ULFA I laga combined tactical team pra Assam Rifles kun Niasa bosti osor te buhi thakishe, tai khan opor hamla kurishe aro dushman khan ke jokhom kuri dishe koishe. Etu logote Yung Aung led NSCN-K pra India pra tai khan laga self determination right ke deny kuri thaka tak tai khan toh occupational forces opor hamla kuri thakibo koi kena dhamki dishe. Mon district laga Niasa bosti aro Longwa bosti area te Monday phujor duita firing hadsa laga khobor paishe. Khobor hisab te pehla firing hadsa toh Arunachal Pradesh aro Nagaland border osor Mon district laga Niasa area te NSCN-KYA aro Assam Rifles majote hoishe. Firing te duita Assam Rifles personnel toh jokhom hoishe. PRO Defence Lieutenant Colonel Sumit K Sharma pra janaishe, underground cadres khan birai thakia laga khobor pai kena Assam Rifles troops khan pra area dominate kuribole ambush kurishe. Monday 2:35 phujor te alert scouts khan pra Zankam rasta pra Niasa te cadres khan birai thakia dikhishe. PRO pra koishe, cadres khan pra Assam Rifles khan ke open fire kurishe aro tate duita sipai toh jokhom hoishe. Jokhom hua Assam Rifles jawan khan ke bosti manu laga modot pra Jorhat Indian Air Force Hospital te ilaj karone loi jaishe. Niasa bosti laga Ang, Joiwang Ang pra janaishe, bosti manu khan guli laga awaz huni kena ghor bhara ulaishe aro village guards, gaonburas aro janta khan laga hadsa jaga alag te ponchishe. Dusra firing laga hadsa toh Myanmar border kuria Longwa bosti te 11 AM nishina te hoishe. Khobor hisab te armed men khan pra army post laga 800 meters dur jaga te blank shots marishe. August 9 ITC din aro Monday din laga firing hadsa opor te ENPO pra satta federating tribal bodies aro frontal organizations logote mili kena condemn kurishe. Konyak Civil Societies aro Niasa Village Council, Niasa Students Union aro Niasa Citizens pra bi hadsa opor te ninda kurishe. ENPO pra groups nohoile bi individuals khan ke tai khan laga tolerance level te advantage lobole nakuribi koishe. ENPO pra koishe tai khan laga mati toh battlefield karone nocholabi koishe. Konyak Civil Societies under aegis of Konyak Union aji phujor Niasa bosti te NSCN-KYA manu pra Assam Rifles khan opor hamla kura khobor opor chinta ase koina press release ekta pra janaishe. KCS poila pra Konyak laga jaga te mara mari nakuribi koi kena tai khan pra request kura piche te bi eneka hamla kura nimite etu hadsa opor te tai khan pra condemn kurishe. KCS pra aro janaishe, Konyak manu laga jaga eku party laga mara mari jaga nohoi, aro etu rukhai dibi koi kena aro janaishe. 18th December 2007 laga ENPO resolution to uphold kuribi koi kena sob party khan ke appeal kurishe. Konyak civil societies pra NSCN KYA khan ke mara mari kura chari kena Naga issue nimite ekta peaceful resolution table kuribi koi kena mangishe. Pradesh te urban local bodies election joldi ayojan kuribole mang kuri kena Janata Dal United Nagaland Unit to phase wise te andolan kuribole ase. Supreme Court pra hukum dia piche te bi UDS sorkar to jani jani kena ULB polls deri kuri ase koi kena unit pra ilzam lagaishe. Etu nimite JDU Nagaland unit to Tuesday din poster campaign kuri kena tai khan laga phase 1 andolan shuru kurishe. Etu opor tai khan pra sob manu ke etu andolan te cooperate kuri dibi koi kena binti kurishe. Zeliang Jadi aro KAV bosti bitor jhamela ula opor te Western Sumi Hoho President Shika Ho Zhimomi pra Nagaland TV ke koishe, KAV bosti to 1939 te banaishe, British sorkar laga ijazat loi kena. Bosti to banai kena bishi sal huishe aro two lane banai thakate properties nuksan hua laga compensation pabole thakishe. Pradesh sorkar pra August 3 te compensation poisa release kuribole hukum dishe. Compensation poisa release kuribole hukum dia piche, Zeliang Public Organization pra jhamela shuru kura pra compensation pabole thaka to rukhai dishe. Shika Ho Zhimomi pra saf pra janaishe, Zeliang manu khan ki mang kuri ase, etu ki karone aro ki laga base te kuri ase, etu nabuche, aro ekta jati pra eneka ilzam laga to Naga manu ekta hui kena thaka bitor te jui dali ase koi kena Zhimomi pra stress kurishe. KAV bosti manu khan etu karone biya paishe. Kile koile, Zeliang manu khan pra compensation rukhai dia laga opor kotha patibole bi matia nai. Tai khan etu karone khushi napai kena nijor laga kadam uthabole shuru kurishe. Manipur aro Assam pra illegally ahi kena KAV bosti te thaka khan ke indigenous mani ase koile, nijor laga state pra jonom hua khan ke kile non indigenous mani ase koi kena hudishe. Mon thaka tu KAV bosti laga tate jhamela ula tu KAV bosti poila bi ami koi thake, sob manu jane ase. 1939 te bosti banaise na, with the permission of British government. To etu time te iman sal hoi jai, nearly 100 years hobole hoi jaise. Etia etu two lane ahi ase. Tate two lane aha time te etu hoile tu damage, properties damage laga compensation tu dibole asile. Tu dibole thaka tu August 3 te Government of Nagaland order dise de, etu release kori koi kena August 3 te. To August 3 te release order dise, etu property damage laga tu compensation tu dibi koi kena. To piche te Zeliang Public Organization khan tu etu hartal start hoi jaise. To bhabche de state government tu aro etu hold kori dise. Etu ki matlab ase, ami tu bujai nai. Kile kole etu 100 years hobole laga hoi jaise. Etia property damage laga. Niuland District under te Agnaka aro Kakaboto area te drought hua karan Western Sumi Youth Front pra concerned department ke sai dibole binti kuri kena chithi likhishe. WSYF pra kisan khan laga dikdari age kuri kena koishe, Agnaka aro Kakaboto area laga kisan khan itu sal barish mosam deri ahi kena barish komti hua to tai khan laga kheti te dikdari aro kha lua biya hua samna kuri ase koishe. Kheti laga kha lua te bishi nuksan hoi kena thakia bi janishe. WSYF pra etu mamla opor te authority khan ke di kena thakia jaga to drought elan kuribole koishe. Aro sorkar pra mamla opor te sai dile bhal hobo koishe. WSYF pra Agriculture Department aro Nagaland State Disaster Management Authority ke tai khan laga staff ke on spot verification patabole binti kurishe. Aro diktar pai thakia genuine kisan khan ke financial assistance dibole bi janaishe. State level Independence Day mania din te choita Nagaland Police ke fields alag alag te medals award kurishe. Award pa recipients laga naam ase Governor's Gold Medal, SP Crime Manoj Kumar A, IPS, President's Police Medal for Meritorious Service, 12th NABIR Commanding Officer M Roviseye Newey, Governor's Gold Medal, Additional SP Mon T Ado Yanlem, President's Police Medal for Meritorious Service Inspector Defense Mokokchung Vipin Yoshu, Governor's Gold Medal aro Union Home Minister Medal for Excellence in Investigation, CP Dimapur Tumsiyangpa Ao, UBSI, aro Governor's Gold Medal, Dimapur Special Operation Team in charge Vishika Achumi, ABSI khan ke dishe. Recipients khan award pa piche te group photo khichishe. DGP, ADG, ADM aro ADG L&O logote. Azadi Ka Amrit Mahotsav manai thaka opor Nagaland State Rural Livelihoods Mission bhitor te thaka 75 self help groups ke Monday din 1.31 crore loan dishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Secretariat Plaza Kohima te Independence manai thaka homoi self help groups khan ke cheque dishe. Etu loan to Nagaland Rural Bank pra ulai kena dishe. Etu poisa to self help group aro tai khan ke poisa kamabole laga rasta khulibole modot kuribo. Khobor hisab, etu credit linkage to 27 sal hobole ase. 75th Independence Day aro World Humanitarian Day mana homoi Monday din Humanitarian Excellence Awards 2022 fourth edition te Social Impact Award category te HA Hongnao Konyak pra award jitishe. Award to The Leela Ambience Hotel and Residence Gurugram te dishe. Award to founder and national president I Can Foundation Gaurav Gautam pra present kurishe. Aro film aro television actor Surendra Pal, Haryana Legislative Assembly MLA Satya Prakash Jarawata, Dr. SK Nanda, IAS, former Secretary to Prime Minister of India Saurabh Gautam, National President of ICF pra hand over kurishe. Assam Rifles 43rd Battalion pra IGAR North laga aegis under te Monday din DTAC Stadium Dimapur te 75th Independence Day karne band display aro Know Your Armed Forces laga opor te exhibition rakhishe. Event te 2000 civilians pra hissa loishe. Display laga maksad to jawan chokra aro chokri khan ke armed forces te hissa lobole barawa dibo karan thakishe. Battalion pipe band laga display to bishi bhal pra janta ke attract kurishe aro tai khan ke outstanding ovation bi dishe. Know Your Armed Forces laga exhibition te armed forces aro Agniveer scheme te enroll kuribole laga jankari dishe aro armed forces te alag alag entries laga opor te bi jankari dishe. Wokha District laga under Sanis Bosti te Monday din Advisor for Horticulture and Border Affairs Matung Yanthan pra Sub Divisional Horticulture Office inaugurate kurishe. Program te Matung pra koise, Chief Minister Neiphiu Rio laga vision aro determination under te sorkar to society te economy bharabole agricultural aro farming programs bishi thakishe, hoile bi pandemic hua karan eku bi kuribole para nai. Matung pra koise, sorkar pra bishi kam kuri ase aro Wokha to land of plenty koi, hoile bi district pra potential to itia bi dikha nai. Matung pra district laga kisan khan ke civilization laga kam te bishi bharawa anibole janaise. Sorkar pra alag alag districts te potential sai kena 11 sub division te horticulture offices to approve kuri kena ase, hoile bi kunba to inaugurate kuribole baki ase koise. Commissioner and Secretary Horticulture and Women Resource Development Anandla T Sato pra bi kotha patia homoi bosti manu khan ke notun establishment ke swikar kuri kena sustainable economy te bharawa anibole koise. Veterinary Hospital Kohima te Monday din anti-rabies vaccines to 124 pets nishina ke dishe. Pichla bishi moina pra veterinary team khan Kohima te alag alag jaga te free anti-rabies vaccination drives rakhia shuru kurishe. Veterinary surgeon Dr. Elizabeth Yhome pra lead kuri kena veterinary team khan veterinary hospital bahar te vaccination drive rakhishe. Drive te janda khan tai khan laga pets loi kena vaccination dibole ahishe. Vaccinate kura kuta khan ke vaccination cards issue kurishe aro alag health issues opor te bi free ilaj dishe. Team pra koishe, etu drive to sheher laga alag alag jaga te loi thakibo. Etu drive laga maksad to kuta khan laga majote aro kuta khan pra manu khan ke rabies naphelabole karan ase. Former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee laga death anniversary opor Tuesday din desh laga leaders khan tai laga memorial Sadaiv Atal New Delhi te tribute dishe. President Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi, Vice President Jagdeep Dhankhar, Home Minister Amit Shah, Defence Minister Rajnath Singh aro alag kunba leaders bi Vajpayee ke homage dishe. Etu logote Chief Minister Neiphiu Rio bi Twitter te tribute dishe. Rio pra koishe Vajpayee pra Pradesh te sal 2003 homoi te ahaishe. Naga manu laga history aro culture recognize kura to hodai yaad rakhibo koishe. Vajpayee laga etu kotha to Naga manu aro desh laga rishta define kura homoi thakishe. Atal to August 16, 2018 te tai laga akhri saas loishe. Tai laga desh nimite bishi bhal kam kura aha opor Prime Minister Modi laga administration pra 2014 te Vajpayee laga janam din December 25 to desh te Good Governance Day manabole faisla loishe. Mokokchung te Inter Ward Volleyball Tournament Monday din khotom hoishe, 5 din khela piche. Closing ceremony te Minister Matsubu Jamir pra grace kurishe. Jamir pra kotha pata homoi koishe, sob manu pra peace anibole aro bharabole koi, aro eneka tournament rakha to bhal kadam ase peace anibole. Tournament te nota teams hissa loishe aro final match te Sungkumun aro Artang Ward khili kena Sungkumun pra Artang ke haraishe. Sungkumun Ward pra first Inter Ward Volleyball Tournament laga trophy to uthaishe. Tournament te player of the tournament Imli Unan, jersey number 7, Yimyu Ward pra paishe. Best setter Upanglangba, jersey number 2, Sungkumun pra paishe. Aro best spiker Marin Sashi, jersey number 5, Sungkumun pra paishe. Tournament ke Khumlung Ward Sporting Association pra organize kurishe, Mokokchung District Volleyball Association laga aegis under pra. Point to Artang, 11 all. Western Sumi Sports Association laga under te 11 football coaches karone 10 din training camp thakibole ase. Training camp to founder Youth Net Hekani Jakalu pra Saramati Hotel Dimapur te flag off kurishe. WSSA laga media cell pra janaishe, 11 coaches te ekta to Suruhuto Area Sports Association aro ekta to Zunheboto District Football Association laga ase. Aro tai khan to Siliguri te Baichung Bhutias United Sikkim Football Academy te England laga master trainer Richard Chamberlain pra train kuribo. Hekarne pra flag off te khota phatia homoi koishe. Etu training to Western Sumi areas under aspiring sportsmen karne ekta dangor step ase. Hekarne pra proposal swikar kura karne Baichung Bhutia ke bi khushi janaishe. Hekarne pra coaches khan ke etu training to bhal pra loi kena under 14 khilari khan ke Pradesh laga future star players banabole koshish kuribi koishe. WSSA laga leadership aro vision opor te bi Hekarne pra khushi janaishe aro coaches khan sob ke training pra wapas ahi kena tai khan laga under te K30 nishina jawan khan ke bi training dibole barawa dishe. Pradesh te Monday din Mokokchung pra ekta notun COVID cases ulaishe aro Kohima pra ekjon laga mot hoishe. Etia etu notun cases khan loi kena case load to 35,871 te uthishe. Etu logote mot hua cases bi 776 te uthishe. Pradesh te etia 35 active cases ase. Aro etu majote duijon to COVID hospital te ilaj loi ase. Aro alag 32 jon to ghor te isolation kuri ase. Assam laga Goalpara district te Monday din wild hathi pra hamla kuri kena tinjon laga mot hoishe. Etu tinjon majote bacha ekta bi thakishe. Etu hadsa to Assam Meghalaya border osor te thaka Kurang bosti te hoishe. Forest officials khan koa hisab, hathi khan kha lua bisari kena bosti te ahishe, aro etu homoi manu khan opor hamla kurishe. Etu logote kunba manu laga ghor khan bi bhangai di kena biya kuri dishe. Locals khan pra kunba ba koishe, etu area te hathi khan homoi homoi te ahi kena properties khan biya kure, kintu etu bosti te to poila bar ahishe, aro poila bar te hi etu mon dukh hadsa to hoishe. Guwahati Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport September 3, 2022 te international passengers flight services shuru kuribo koishe. Bhutan National Airline Druk Air pra Guwahati logot services resume kuri kena North East India ke pra aro Singapore logot international connectivity dibo koishe. Bhutan laga Druk Air to Guwahati logote hi flight operate kure aro India International Udan Scheme bhitor te Assam pra aro panchta international destinations pabole ase. Pandemic hua pichete Druk Air pra Guwahati te first flight lobo aro sida Singapore laga Changi Airport te jabole paribo koi kena janaishe. Druk Air ekta hapta Guwahati te 2 din nimite hodai operate kuribo koishe. Jammu and Kashmir te Kashmiri Pandit community ke target kuri kena hamla kurate duita kokai bai hamla samna kurishe Tuesday din. Taijun Shopian district te apple orchard ekta te kam kura homoi terrorist pra achanak hamla kurishe. Hamla te kokai jokhom napari kena mori jaishe aro bai hospital te ilaj loi ase. Police koishe mori ja kokai laga naam Sunil Kumar aro bai laga naam Pintu Kumar ase. Sunil Kumar duita guli lagishe aro hospital te mora ponchishe. Police officials khan shak kuri ase Lashkar-e-Taiba laga hath hobo hamla te. Bihar Chief Minister Nitish Kumar pra Mahagathbandhan sorkar bana pichete Tuesday din tai laga cabinet expand kurishe. 31 ministers ke Raj Bhavan Patna te swearing in ceremony loi kena cabinet te dalishe. Rashtriya Janata Dal laga 16 ministers, Janata Dal United laga 11, Congress laga duita, Hindustani Awam Morcha laga ekta aro lone independent MLA ekjun oath loishe. Etia August 24 te Nitish aro tai laga Mahagathbandhan sorkar to majority proof kuribo nimite floor test jabole ase. Prime Minister Narendra Modi pra Parsi laga notun saal te sob manu ke khushi, prosperity aro bhal gao badai dishe. Modi pra tai laga social media handle te badai do dishe. Parsi New Year nohoile bi Navroz Jashan mani notun Persian calendar mark kuribole. Navroz to aha spring ke dedicate kure aro peace, solidarity aro dosti promote kure. Punjab Police pra Sunday te Pak ISI backed terrorist module khulasa kuri kena charta atangvadi giriftar hua khan pra hatiyar chula khan to Pakistan armed pra chulai thaka khan ase koi kena Punjab Police pra janaise. Accused khan to Canada based Arshdeep Singh alias Arsh Dala aro Australia based gangster Gurjan Singh alias Janta logote mili thakise. Tai khan ke Delhi te intel led operation kura homoi giriftar kurise. Court pra Monday te Punjab Police ke atangvadi khan laga 5 day remand dise. Punjab Police pra huda hudi kura homoi atangvadi khan janaise, tai khan ke Arsh Dala pra Independence Day nohoa agete Delhi aro Punjab te shanti to hamla kuribole zimidari dise. Satta Indo-Tibetan Police personnel mot hoise Jammu and Kashmir laga Pahalgam jaga te bus accident hoi kena tiste te. Khobor pa hisab, bus to Amarnath Yatra duty khotom hoi kena 37 ITBP sipai bukhi kena wapas ja homoi brake fail hoi kena nodi te girise Chandanwari aro Pahalgam jaga majote. Satta sipai jaga te mot hoise aro 20 ITBP personnel aro duita policeman jokhom paise. Border Security Force laga helicopter pra jokhom pa khan ke uthai kena hospital te loi jaise. Himachal Pradesh Kullu Nala te barish bishi hua karan Monday din flash flood hoi kena duita manu harise. Tuesday te rescue operation to shuru kuri kena jai ase. National Disaster Response Force laga team aro police fire brigade bi hatsa laga jaga te deploy hoi kena ase. Officials laga hisab te pani laga level to itia komti kuri kena ase. Pani te dubi ja duijon to Solang Manali te temporary bridge par kura homoi pani te girise. Himachal Pradesh Kullu laga Solang Nala te pani bishi gira pra flash flood thaki kena duijon dubishe koa opor Tuesday te rescue operation jai ase. National Disaster Response Force, police aro fire brigade jaga te jai kena ase. Dubi ja duijon Solang te local manu khan pra chulai thaka ekta temporary bridge cross kura homoi te dubi jaise koi kena jani pai ase. Dubi ja lash ekta itia bi bisari ase koise. Hoile bi pani bishi gira pra rescue operation to itia nimite bon kurishe. Flood te kiman manu hatsa pra effect hoi kena ase, etu laga opor eku khobor pa nai. Aro survivors ase koile tai khan ke bachabole nimite efforts dibo koi kena Deputy Commissioner Kullu Ashutosh Garg pra poila janaise. Indian Army laga Northern Commander pra Monday din 1984 Siachen laga army operation te haria sipai ekta laga lash 38 sal pichete paise. Indian Army pra janaise, Lance Naik Late Chandra Shekhar to Siachen te 29th May 1984 te hari kena thakishe. Indian Army laga patrol to avalanche hoi kena glacier te deploy thakishe aro etu homoi Late Chandra Shekhar laga lash to paishe. Indian Army pra janaishe, lash to tai laga identification disc te army number pra chinibole parishe. Army laga record hisab te late sipai to 1984 te Gyung La Glacier te Operation Meghdoot karone deploy kuri kena thakishe. Tai laga mortal remains to khandan ke wapas dibo koi kena janaishe. Indian Armed Forces operation laga code naam Operation Meghdoot to 38 sal poila April 13 te launch kuria laga ase. 1984 te Jammu and Kashmir laga Siachen Glacier to capture kuribole operation launch kuria laga thakishe. Dunia te Siachen Glacier to sobse uncha battleground ase koi kena jani ase. International Federation of Association Football pra Tuesday din All India Football Federation ke suspend kuribole faisla loi kena elan kurishe. FIFA koishe third parties laga influence thaka pra aro etu toh FIFA laga statutes khilaf ase. Etu karne suspend kuribole ulaishe. Kintu AIFF Executive Committee laga powers lobole committee banabole order reappeal kura pichete suspension toh hatai dibo koishe. FIFA Under 17 Women's World Cup 2022 desh te October 11 pra 30 te hobole thaka bi etia toh nohobo koishe. FIFA kun football laga apex body ase, tai khan koishe. Tai khan toh desh laga Ministry of Youth Affairs and Sports logote khota kuri ase. Aro etu mamla te bhal upai ulabo koi kena akha rakhi ase. Center pra FIFA suspension laga upor Supreme Court ke jankari dishe. Aro Wednesday din Supreme Court pra etu mamla te hunibole ase. To viewers, apni khan sai thakishe NLTV News Now, etu khobor khan loi kena news yate khatam hobo.